Gitmiş gelin ayıya diyor. Bu geyikleri karıda ancak insan bu kadar yakından görebilir ya. Değil mi amca? Tabii. Tekrar bir resmi çeksene bunları şimdi. Çeksin. Vereyim mi? Bekle, tamam mı? Suya girdi. Bakın tekleri. ها اعطيه واحده ابراهيم Al gel. من هذا ايوه من عندك Benim yanına gelin kışırtı yapmış burada diyor. Gel. Ama bu da burada midesini mi tutuyor? Neyin midesi? Gel. Gel geliyorlar. Gel. Al. Hadi tek veriyor size. Gelin tekten yiyin. بابا دي وحدة Ha bu erkek bu dişi değil mi? Ha, tamam biliyorum hani şey olarak da ama ekstra belki ayrı bir özelliği var Ben mı? ya çok benziyorlar diyor. Bir de benziyorlar da hani farklılığı nedir? مو هاي طيب Bir şey olmaktan mantıklı tepesi. Ağaç küçüğü var. هنجيبها غيرها نوقفها Sen hiç keyif almadın mı? Keyif. Kazlar tıslıyor bakın. Onun da umuru değil. Hadi gidelim ayıya. Anneannesini çağır ayıya. Hadi ayıya gidiyoruz. Koş. Hayır. Senin burada suyun bırak. Senin burada o